Si woɖe ŋkɔ nɛ bena Kɔnfɔnɔtsia. Míaƒe nukpɔlawo, miawo zɔ va Eʋenyigba TV. Nu yi ŋue me wòezɔ dom na mi ɖoe nye Eʋenyigba TV Entertainment Show yi nye wɔna vevi aɖe yi ke gbɔna edzi va ge Dzoɖa sia Dzoɖa ne wònye be eƒo ɣetrɔ gadre yi ɖe ganyi. Ke enya mee le kuɖɔ ɖo ge na wɔna vevi ma ŋkɔ yi metɔ na nye MOZATO. Nu yiwo wɔna lɔlɔ ge ɖe eme nye modzakatsaɖinyawo, Lee míawɔ woayi ɖe ŋgɔa ye ŋue mí ŋku lé ge ɖo. Nenema kee wɔna bubuwo vovovo, kɔmediwo wɔwoe gbɔna edzi yi ge Dzoɖa sia Dzoɖa neƒo gadre yi ɖe ganyi. Akpe. Míaƒe nukpɔlawo, miawoe zɔ va Eʋenyigba TV dzi ɖeka ke. Medo egbe tɔxɛ na mi teƒe sia teƒe yi ke mile hafi le nye kpɔm le gaƒoƒo ya me. Eee, mia tɔ minya be dzoɖawo gbea. Nukae dzɔna? Entertainment show ye nɔa dzi le fia, modzakaɖenyawoe yia dzi. Ale be enye mia nɔvi kple mia xɔlɔ̃ MOZATO eya ɖoa ku ɖɔ na wɔna vevi ya. Ke le gaƒoƒo ya me míle teƒe ya fia, ah, gamea gasue ma, ɖe nyi wòƒo gadre le Míaƒe dɔwɔƒea me gɔ̃ hã, nàkpɔ be entertainment show-a ye ma le egɔme dzem ema. Ta egbea, mado gbe na mi be ame amekpekpe tɔxɛ aɖe, eya surprise ye, eye amekpekpe tɔxɛ aɖe, mianya nɔ ŋkɔ se le teƒeteƒe vovovowo kple woƒe group-awo ƒe ŋkɔ mianɔ nya nɔ se gake mi mekpɔ amea ŋutɔ kpɔ o. Egbea, to mɔ ƒe amenuveve mea, mekplɔ ame ma tsɔ va mia gbɔ le afii ale be Míekpɔ dze ɖo ge ale be nu yiwo ke le akpoa me nɛ wòaɖe ɖo woado go na mí. Eya ta le ɖe sia ɖe kple ɖe sia ɖe me hã, kpe nɔvi aɖe, nɔvi aɖe nekpe nɔvi bubu aɖe ne miana mia nɔewo mianya be Eʋenyigba TV ƒe Entertainment Show-a ele gɔme dze ke míazɔ ɖe ŋgɔ. Ke le eya mea, maɖe mɔ ne nye technical team be Woatso dome na mí vie kple one two aɖewo ko hã ne mami ta sẽ ko ne matrɔ gbɔ va. Gake megaŋlɔ be be gagblɔ ne nɔvi aɖe hã be nelé ʋenyigba TV o ke mea le vevie ale gbegbe eye ele vevie ta dze agbagba ne ele mía kpɔm le TikTok, Facebook alo YouTube hã ate ŋu ashare link na nɔvi nɔviwo ko hã ke míazɔ ɖe ŋgɔ akpe ɖe mi miawo zɔ va wɔna vevi ya dzi. Eʋeviwo nado ʋegbe ʋegba ne ga nye ŋukpe na mi woaƒe nye aƒe me ɖe metsɔ ɖe asi fia wo de gbe ɖe gbe ɖe wo atikpo me nɔtɔ me zɔ lo nɔvie nya teƒe ye dzani dzani tae koklo bɔbɔ hafi yi akpo me eʋevi di via ne tsɔ ʋe ŋkɔ ne nukɔ nye nye kɔmi vi dɔme ve nu nye ŋkɔ di fia me nye ʋevi le te nu he ewɔ nuku be nye kple ʋevi mi do go le gbe dzi la sɛntia me do ʋegba wo be mi ŋti Míeva ɖo aƒea vɔ ne la vi dzi be na tɔgbui Charlie. O, efofo li. Nenya be tɔgbui Charlie kplɔ mada nɔvia ʋevie wònye le gbedzi la sati woɖe ŋkɔ nɛ be na Kɔnfɔnɔtsia. Míaƒe nukpɔlawo, miawo zɔ va Eʋenyigba TV. Nu yi ŋue me wòezɔ dom na mi ɖoe nye Eʋenyigba TV Entertainment Show yi nye wɔna vevi aɖe yi ke gbɔna edzi va ge Dzoɖa sia Dzoɖa ne wònye be eƒo ɣetrɔ gadre yi ɖe ganyi. Ke enya mee le kuɖɔ ɖo ge na wɔna vevi ma ŋkɔ yi metɔ na nye MOZATO. Nu yiwo wɔna lɔlɔ ge ɖe eme nye modzakatsaɖinyawo, lee míawɔ woayi ɖe ŋgɔa ye ŋue mí ŋku lé ge ɖo. Nenema kee wɔna bubuwo vovovo, kɔmediwo wɔwoe gbɔna edzi yi ge Dzoɖa sia Dzoɖa neƒo gadre yi ɖe ganyi. Akpe na mi, midzi ne mianɔ eʋe. Míaƒe nukpɔlawo, miawoe zɔ va. Ke abe ale megblɔ ne mia, minya be le nɔgblɔ modzakaɖenyawoa, Mía gbɔ ʋe me le afi ya wole eye eʋenyigba dzie nàte ŋu akpɔ modzakaɖeɖe adodoewo le. Gake nu kae dzɔna? Ee ɖeko wòva dze abe míenye gbã heva tsi megbe ene. Nu ka gbɔ tso wòle hafi ye eʋenyigba alo eʋenunana ye yiwo le mía si míetsɔ ɖea modzakawoea, ee eva le megbemegbe yim ye nye be kpekpe ɖe ame yiwo ke si nunana ma le, kpekpeɖeame mɔnu nye ame yiwo ke si taflatse nutete le alo nutete le ame aɖewo si le region me. Wòle be woakpe ɖe mía nɔvi mawo ŋua, kpekpeɖeŋu meva kpɔm o. Ye wɔe be ame aɖewo kura gɔ nunana ma tsi na wo me kakakakaka taflatse wodzona le agbegbo ya me kpli le eyi me meɖea vi aɖeke na wo o. Le susu ma ta eyime Eʋenyigba TV va va xɔ anyi nɔ ɖe míaƒe nutoa me afia, eƒe taɖodzinu gbãtɔ kple lolotɔ kekeake nye be yeakpɔ egbɔ be míaƒe ʋe, nu sia nu yi ke ku ɖe eŋeawo ŋu ya koa, yeakpɔ egbɔ be yewoado alɔe ale be Dua dza abe ale yi ke amewo le yevuwo yevublo dzi via mía kpɔm. Ame Germany, fika fika, Nigeria, Benin, Togo, akpa sia akpa wole mía kpɔma, yeakpɔ gbɔ be yeatutu míaƒe ʋe ɖaŋuwo woade teƒeteƒe mawo. Meka ɖe edzi be ele dzidzɔm ne míawo hã eye elabe du vovovowo tɔ ko míekpɔna be wowɔ nuka, wole kpekpe ɖe wo wobe wo detɔwo ŋu be wole ŋgɔgbe yi. Eze ama ta yi wònye be Eʋenyigba TV hã va be aa ye va ta ne ko he akɔ mia si afia yi de o ɖe yeayi ava kpɔ gbɔ be yi tɔwo hã wowɔ nuka woƒe ŋkɔ alo woƒe nunana woyi dzidziƒea ele be miasi asi kpe ɖe xema ta. Ee, ta ne ne wònye be nye kpɔm ma, TV dzie nye kpɔm le o, afi ke nye kpɔm le o, nɔmba le screen-a dzi. Wɔna ya, míehiã kpekpeɖeŋu. Kpekpeɖeŋu aleke nèkɔ kpekpe ge ɖe mía ŋui? Wò hã ne adzɔ ŋu nane le asiwò alo dɔwɔƒe aɖe le asiwò ye nèdi be ne míewɔnɛ awɔ nu ko woanɔ boblo domee nɛ le TV-a dzi, woanɔ boblo domee be adzɔ nuwo na yea, ate ŋu ate gogo Eʋenyigba TV. Míle ho xɔli me ta ne ète gogo Eʋenyigba TV ko hã, adzɔ nu ɖesiaɖe le asiwòa, woado bobloe na wò le teƒe ya ale be wò hã wòadzɔ do nyawo nayi ŋgɔ. Ke Eʋenyigba TV-a hã ekpɔ sponsor alo alɔdo tso gbɔwò. Egbea ke mia klɔ ɖusi, ɖusi hã wɔ ŋka eklɔ mia. Ɛhɛn ta nɔmba le screen-a dzi ne ate ŋui ayɔ Eʋenyigba TV ado alɔ wò loo alo wɔna ya wɔ ge míegbɔna. Enya tsɔ kpui aɖe le asiwò be yeatsɔ kpui, aɖaŋu aɖe le asiwò be yeatsɔ kpui alo akɔtaƒonya aɖe le asiwò be yeagblɔ na mía, ate ŋui aɖo gbedeasi la to kaƒodzesi ne le dzedzem le screen-a dzi. Ekema míawo katã míaku ʋu ya wòade ʋutɔ ka. Wòezɔ va wɔna dzi zi ɖeka ke. Ke medo ŋugbe na wo be egbea míaƒe amekpekpe tɔxɛ aɖe tso kaka Togo. Kɔmɛdia gã aɖe wònye tso Togo me. Aa woƒe kiloawo mafi tofi na wo le woƒe grupuawo ƒe akpa dzi eye esina gbadamasi kple gogoligowo kɔ le Togoa nɔ. Aha ame yiwo ke wonye group mawo le ame Togoa me wo dometɔ ɖeka ye medze agbagba lé va Eʋenyigba TV fia. Ta le ma dzi dzi ma mekpɔna tɔtrɔ ge ɖe eŋu ne mabia gbe yi. Mame le ahɔhɔ̃e de be nu me. Míase nuwo le alɔme nɛ. Míakpɔ be leke azɔlia tsɔ yi mee, akpɔ ka dzie akpa ka woɖo nɛ, leke aɖo dze ne mí sugbɔ. Ta ne miate ŋu ana mɔm la, matrɔ ɖe míaƒe ame kpekpea ŋu ne míaxɔ gbe le egbɔ. Ee, tɔgbigã, wozɔ. Yo, mezɔ ɖe ŋu. Ye miate ŋu se gbea gɔme abe comedian ƒe gbe vava. Meɖe ku míaƒe nukpɔlawo woadi be yewoanya ŋkɔ. Yo. Oh, kpɔe ɖo koa, ŋkɔnye nye thousand thousand one man thousand Jasi the boy from Congo make the famous tse wono tu ƒaƒã ta ma nya no agba te va tsɔ kaka nyo ŋɔŋɔ gbɔ kuku nyo akpa agbagbagba nyo abaka vuvu afɔ gbɔlo nyo kpeteƒe gbɔlo koko ɔku me tso blidzrala gbɔ okpla mi tse kpla mi tse aʋaʋua nyo wutsi ado mi na akpa ŋku gbagba na tsa down alias utility ability master rigonality man futɔ menye mawu keteke dze ŋke tugbegble nyo kpo ne nɔ kpokploe ɖe nene akɔ. Bebe ɖe ŋkɔwò la. Koe ma me yɔ tsɔ se ga ɖeka me koe ma. Aw o ŋkɔ ebe ɖe ŋkɔ ŋkɔ yi ko míayɔ na wa. Ke fifia ne me be o ma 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 yɔ ŋkɔ ne ma kɔ kplɔ ya fia kpa. Nenema ʋu gbɔgbɔ ava tsi ɖe ƒonya. Ayo kpoe ɖe koa. Ne be atsɔe kpoe ɖe le ŋdi kadetsi gbɔ koa. Ma yɔ be 1000 alo one man. Ayo kpɔ wobe na gblɔ be dzidzia tsi go ga be yina o. Míaƒe nukpɔlawo eya ŋunyeku wobe I need my meter. Ah one man ebe yi ŋkɔ nye one man one man thousand afɔgbogble nyo wòkpɔ tukpe kple ŋka wo ŋka kpadzi o o nenɔ afi ma ko. Eyo tɔgbi one man wòezɔ va zi ɖeka va Eʋenyigba TV. Dukametɔwo ta míabia ya. Míabia Togo azɔ mɔa kaka va kɔ ɖe Ghana me koa. Míabia mɔ ma dzi tɔ ƒe ta. Ayo akpe nu be Wama ye nye ame ka? Enya ma, ne wobe Wama alo Wama Thousand, Wama Thousand ekpokploe ɖe nye fefewɔla, nukokoedonamela, comedian, ame yi ne eva ɖo gbɔ koa, wo ŋutɔ tsã anya be ame ɖe va ye gbɔ. Dzidzɔdonamela. Ame yi ado nukokoe nɔ ana ne le vevesese ɖe me tsã godo akɔ alɔgbɔnu. Eye wama. Míaƒe nukpɔlawo eye ye ma agbea me vivia taflatse nuyiwo ɖum míelea me ame nyinyui megale eme fia o. Míaƒe dziwo megadɔ wɔm ɖe ɖoɖo nu o. Ta ehiã be gbeawo tso gbe ame yiwo ke ko anɔ alɔgbɔ anɔ nukokui dom na mí ana be nukokoa yɔ míaƒe alɔgbɔa ye wòle be míanɔ nu ka wɔm? Míanɔ eka tsam kpli. Ke Dzɔgbenyuitɔ le nye nye be wama ele mia gbɔ. Ale be wama. Ago. Ɔbe ŋɖo le asiwò gbɔna ɖeɖe ge do na mí gbe. Bena ɖe aƒea me ɖina le fiɔ ƒe me fiɔvi nɔna du dzi o le agbɔ dzi ɖi gama kɔ ya gbɔ nɔna asena. Ma ma wɔ kpɔɖeŋu ɖe nɔ si. Egblɔ nya ɖe fia be nu yiwo ɖum mí le fia megale mía dzi dem o. Eya ta etaflatse kaka nase 12 kaka nase 18 kaka nakpɔ ko woŋlɔe ɖe gli ŋuti be exit. Kaka na Nɔ blo. Nɔ nɔ yi blo. Ko mi le dzodzo. Vɔ kpɔɖeŋu me enya nu yi ta enya be yevowo mekuna kabakaba o. Yevowo. Mede vo de kpɔ yɔ. Nyame de eyɔ du ɖe me fia be Germany menye nyame de Germany fia tsa kura. Ayo. Yi. Ta yevowo la enu yi na wo mete ŋu kuna kaba nyi ekpɔ dzidzɔkpɔkpɔ nukokoedodo na ame be nuwo dzɔa dzi na wo. Eya ta yevowo like bɔlu kple tɔ enuwo enuwo le yevo gbɔ. Ekpɔ ne ele nu ko la egbɔ ele agbe gbɔm. Wotɔ na do dzesi be nenye be taflatse ise veve naɖe naɖe dzɔ ye ibi dzi ise veve kpɔe ɖa be leke yi amea be nɔnɔme nɔna kple ne naɖe wole nukokoe nu dzidzɔ naɖe wɔ le hafi eko nu kekekeke ɖe nagakɔ nu ame eve ma sɔ kpɔ be ɖe eke ye le ame eve ma dome be netsɔ ke tsɔ le eme. Nukoko nana agbe dzi edzi edzi dzɔ luʋɔ kaka wɔ amea ƒete la egbe le xexea me. Akpe. Wama. Ye. Wobe eklokpɔƒe nye klofɔƒe. Leke wogblɔ na yevu gbe klokpɔs is klofɔs. Kloka. Klokpɔs is klofɔs. Egbea ka. Yevu. Eya ɖe gbɔna lo klokpɔs is klofɔs. Ye nye klokpɔƒe. Nye Ayo. Wama. Ago. Mía atrɔ yi ɖe wò ɖevi me. Wama ɖe fi ka fi dukametɔwo koŋue nènye? Mete ŋku ɖo be du ya me wodzim ɖo fia. Kpɔe ɖe koa, edu ve me metso. Enɔnye tso Togo, Tsevie. Tsevie, aha. Eye tɔnye tso Mamfi, Atidome fi, Aƒeɖome. Oh, ok. Enya medzɔna dzodzro. Ok. Ke ta dzo edzoa ka me wodzi wò ɖo? Ghana ye wodzim ɖo ya. Wodzi wò ɖe Ghana. Wodzim le Jasika. Jasika, ok. Yo. Ye wama míazɔ ɖe ŋgɔ. Ate ŋu tafa dzi o. Ate ŋu agblɔe ne mía ete ete ŋu de sukua. Sukua? Sukua nye ŋutɔ meɖo be made. Eye mava ŋlɔ be kakaka gava ɖo ŋku dzi ko mede ɖe. Ko mede suku ŋutɔ. Le nye be sukudede me la, ne mavivi nu me akɔsa ame eve mete ŋu wɔ. Mewɔ asolodzi kple dzimilodzi. Awo ya, gbeli la. Sukua kae ne de ye asolodzi kple dzimilodzi? Mede suku kaka meva de pɔli de dzuli kaka do le meli kura tsã. Nya o. Ewo ya te ɖe fi ma. Ee, eyi ne de pɔli. Edo ke do le pɔli eva dzuli. Eva do meli. E ayo adzi akpɔe. Eye medzi ame ke ɖe ŋu. Eyo ke wama gblɔe na mí. Comedy wɔwɔa taflatse ye ma ne wònye be nenye ame ɖe yi ke metsɔe be nèwɔna serious a mete le comedy wɔm. Serious like naɖo asi awa wo ne naɖo asi naɖo mo vevi. Ne nye ame yi ke ɖona mo vevia Mete le comedy keke ele be nawɔ abe ɖe edzɔ lã alo edzɔ dzi mi ta taflatse lo abe ɖe dzi mi viɖe. Eɖe ka dzɔ hafi ene dzɔ ko ye ne choose be comedy ko yeawɔ? Yo, akpe. Nu sia nu le agbe ya mea, xɔ va ye, nunana ye. French be c'est un don. Le nye be ɖevi mea, enu yi dzɔna dzi nam koŋ koe nye eʋuƒoƒo, ɣeɖuɖu kple ehadzidzi wo dzɔna dzi nam. Kple akplɔ nye amewo no ko nu. Gake Mawu mekɔ wo ƒete nam o. Mekɔ ʋuƒoƒo nam o. Mekɔ ɣeɖuɖu nam o. Mekɔ hadzidzi tsã nam o. Gake ne amewo sɔ ɖe afi ɖe, ekuteƒe ye o, dzidzɔteƒe ye o, ne megblɔ nya ɖe la, ezuna kokoe. Ya ye meva kpɔe nya be ke enu ma nunana wònye Mawu tsɔ nam. Ko ye medze gɔme viɖe viɖe viɖe. Ayo, ke eƒe nenie nèxɔ hafi dze comedy nya gɔme? Togbɔ be egblɔ ɖi be ɖevi me yi dona kokoe na amewo. Ƒe nenie xɔ ye dze gɔme? Ok, magblɔe be tso nye be ƒe 4, 5 dome mo, ɣemaɣi menɔ ame gbɔ. Ta mí sɔgbɔ le amea gbɔ ta ne me ne mí le aƒeme ʋuu ne megblɔ nya ɖe la, amewo ako nu kaka. Teƒe sia teƒe ne míbe míayina ne megblɔ nya ɖe ko azu nukokoe kakaka. Ko meva nɔ nua kpɔkpɔ amewo nɔ nu ƒom be avi aɖe nukokoe do na ame la nye gbɔ gbɔnɔa. Ko le edzi nene kakaka meva dzo ɖe ame gbɔ. Ye meva dzo gbɔ va xɔnyemetɔwo gbɔ. Ke fi ma meva dze suku gɔme ɖo. Ke le nye be suku gɔmedzedze me la, suku ya ne míele suku ne megblɔ nya sia nya koa, aa agbawo nɔ mimi le anyigba. Gake titsa va kpɔna dzidzɔ le nunye nene be nuwɔna. Vɔ dzɔgbevɔ̃etɔ na ma, kɔltsa nuwo menɔ sukua o. Eye kɔƒe me suku ɖee mí de. Kɔltsa nuwo menɔ sukua o. Ko ah mí le edzi baɖabaɖa nenema kaka eyi meva gava dzo ɖe kɔƒea me be mava yi suku tso ɖe fin classe six meva va dugã me. Ke ɣemaɣi la, kɔltsa va le suku ma me eye ƒuƒoƒo kple numeko mí nɔa teƒeteƒewo mí va nɔa egodo kple suku bubuwo. Ke ne mí yi fi mawo nenema, nye hã menɔa nukokoe nyawo gblɔm koa, egɔme kɔ dze egɔme be mayi. Ke le edzi yiyi mea, eye me meva dzo va dɔsrɔ̃ƒea, meva ɖe asi sukua. Ye meva dzo va dɔsrɔ̃ƒea, ke fi ma ye habɔbɔ ɖe tsã nɔ anyi. Wonɔ fefea wɔm paa kaka nua wɔ le radio station wo dzi. Ko edona dzidzɔ nam. Ke gaɖome ne míkpa le dɔme fia ma la, ke mewɔ vɔ kabakaba koa, wonɔa nu srɔ̃m fia me. Ke meva nɔna te ɖe ekɔa ŋuti anɔ wo kpɔm, anɔ wo kpɔm, enɔa dzidzɔ dona kaka koa, meva dzena tete ɖe wo ŋu, dzena tete ɖe wo ŋu kaka ko ye meva ɖe kuku na wo be medi be maɖo ha me. Ko ɣemaɣi ame yi nenye amegã ɣemaɣia, ŋkɔe nye Alberto. Ke míele edzi kaka wòva gblɔ be okay, yewo se ta manɔ vava. Eto ma mea, wova va wova xɔm koa, wova kplɔm to hehe ɖewo me fũu. Leke amegbetɔ ƒe agbenɔnɔ le ɖeke wɔa ne ame ɖe bi dzi ma ɖu nukoko nɛ leke hafi yina ɖo be nua le menye tsã ta la, ɖeko megale tutu ɖe edzi. Fi ma ye to nuwo me kakaka koa, meva dze dɔwɔƒe le radio station le Togoa. Fi ma nye kple ayo matsɔ mɔnukpɔkpɔ ya ne maɖo ŋku ame veve nye ɖewo yi kple mí kple mí nɔ Togo le comedy dɔwɔwɔ me. Gogoligo. Ŋutsu le Gogoligo. Etso Kpalima gɔme kpodzi kple Gbadamasi. Kple ɖeka tsɛ woyɔna be Futiti. Futiti le Hangɔ. Ame ɖeka tsɛ woyɔna be Afrika. Ameyibɔ vidzidzi agbadze yibɔ mía tɔgbuiwo kɔ ɖu fia le Afrika. Mía amewo ko mí va nɔ groupa me. Nyɔnuviwo tsɛ nɔ mía me fũu. Vɔ mí tutui ŋutɔ. Mewɔ dɔ le FM ma, Planet Plus kple Peace FM le Togoa me sigbe ƒe ame wuieve mo sɔŋ. Kaƒe ŋutɔ meva dze amewo zɔzɔ sɔŋ lɔ ʋuia nene. Magblɔ be fi ma medze Egɔme tsoe ma. Eyo míaƒe nukpɔlawo eye comedian 1000 ye le mía gbɔe va. Ale be ele dze ɖom na mí ku ɖe eƒe agbememɔzɔzɔ ŋu fi wòdze egɔme tsoe. Ale be míle edzi míeva ɖo akpa ɖe nɛ ma. Ke. Míaxɔ dometsotso vi aɖe koa ne míaga atrɔ va. Eya ta nɔ mía gbɔ le eyime míabe technical team a ana mí dometsotso kpui aɖe koa ne míagava ayi dzi na mi. Ale be meka ɖe edzi be ne mítrɔ va eye wobe enye koe gblɔm be enye comedian comedian. Mm. Nu yi ke na woɖe ŋkɔ nɛ be enye comedian ya tɔ hã wòava wɔ nuka? Wòava gblɔe na mí alo wòava ɖee afia mí. Ta míaƒe dometsotso kpui aɖe koa, ne mítrɔ va 1000 be nane le esi ya atsɔ na mí miawo hã miatsɔ akɔ alɔgbɔnu le miaƒe me hafi míazɔ ɖe ŋgɔ. Eƒe viwo nado ʋegbe ʋegba neganye ŋukpe na mi woaƒe nye aƒe meɖe metsɔ ɖe asi fia wo de gbe ɖe gbe ɖe o. Atikpo menɔ tɔ mezɔ alo nɔviwo nyateƒe ye dzani dzani tae koklo bɔbɔ hafi yi akpo me. Eƒe vi dzi via netsɔ ʋe ŋkɔ nɛ. Nukɔ nye nye kɔmi vi dɔme ve nu nye ŋkɔ ɖi fia menye ʋevi le te nu. He, ewɔ nuku be nye kple ʋevi mi do go le gbedzi la sɛtia me do ʋegba wu be mi ŋti. Míeva ɖo aƒea vɔ ne la vi dzi be na tɔgbi Charlie. O, efofo li. Ne nya be tɔgbi Charlie kplɔ mada nɔvia ʋevie wònye le gbedzi la sɛti woɖe ŋkɔ nɛ be na kɔnfɔnɔtsia. Míaƒe nukpɔlawo, miawo zɔ va Eʋenyigba TV. Nu yi ŋue me wòezɔ dom na mi ɖoe nye Eʋenyigba TV Entertainment Show yi nye wɔna vevi aɖe yi ke gbɔna edzi va ge dzoɖa sia dzoɖa ne wònye be eƒo ɣetrɔ ga adre yi ɖe ga enyi. Ke enya mee le ku ɖɔ ɖo ge na wɔna vevi ma ŋkɔ yi metɔ na nye MOZATO. Nu yiwo wɔna lɔlɔ ge ɖe eme nye modzakatsaɖinyawo, Lé míawɔ woayi ɖe ŋgɔa ye ŋue mí ŋku lé ge ɖo. Nenema kee wɔna bubuwo vovovo, kɔmediwo wɔwoe gbɔna edzi yi ge. Dzoɖa sia dzoɖa neƒo ga adre yi ɖe ga enyi. Akpe na mi midzi ne mianɔ Eʋenyigba TV-a kpɔm. Míaƒe nukpɔlawo teƒe sia teƒe mi le anyi le nye kpɔm meda akpe na mi abe aleke ko miexɔ anyi nɔ heke to eye ale be akpa yi míeɖo na interview dzia nye be 1000 nu yi ke fia be wònye comedian Àwɔ aɖi afia mí. 1000. Nyago. Ɛ mele be ŋɖo la kpo eme na ya. Awo enu ya nu nu le ɖe. Nu le kpo eme ɖiɖiɖi. Ok. Kpɔkplɔ le kpekpe ŋutɔ. Kpɔkplɔ le kpekpe ɖi. Gane mi ku le wa sɔ me ɖia. Ɔ. Ɔ be srɔ̃ mi ti lɔbɔ aƒo gaglo lo. Wama. Ye. Eyo ɛhɛ. Na ŋkɔ la kpɔ nɔ ɖe ɖo du ne. Awo. Awo nɔvi nye. Awo. Akpɔ ɖe wa ti nya bubu. Nye nu ke wea. Akpɔ kɔ le ame bla gba go bubu. Nɔvi nye ma na nyanya be ne yi xɔ ga eƒe le ame ɖe gbɔ ɖe. Bia be yewoame ne ne xɔ ame nɔ gbea. Ne me nene ne ɖeka xe fe vɔ ko mi gbɔnɔ kpɔ sugbe le xɔa me. Enye be va yi xɔ lo. Exɔa me me va yi ko kaka me nya. Kaka ɖaka le xɔa me. Kaka me nya afi le xɔa me. Kpakpla nya kple via nya le. Abi mu dzi te ɖe mu dzi va le lɔ si to. Mu dzi te gabi nya le xɔa me. Evɔ enye yi dama kaka wa gbogbo wɔ kɔla yi wɔ gblɔ fa yi ko kɔla wa fi ɖe ko megava le o. Ewɔ mi afi lɔ afi ko gbagbladza eɖui. Ewɔ wɔ gbagbladza me nya gbogbo wɔ bia ko nya ko wɔ mue wa dze ɖe dzi gabia kuwui. Iyo. Da ewɔ va da si wo be mi ma kɔ be dze mi ke nya wo gbe. Ewɔ ewɔ lɔ ɖe me ɖe. Ewɔ yo wɔ da si wa. Eyo, ema meɖi ɖeke o. Ee, míakpɔ ee, agbalẽ si Soɖabi ŋlɔ ɖo ɖa eme ehameawo le anyigba dzi. Soɖabi ŋlɔ agbalẽ. Eyo. Soɖabi ƒe agbalẽ etawo tso kpukpui gbã va se ɖe xexlẽme susɔeawo dzi. Soɖabi ebe yi ŋkɔe nye Dekeli, si gɔmee nye be ɖem woɖe yi tsoe. Ebe yi ya yɔ ame eve koe wodzi, Deɣagba kple eyi Soɖabi. Gake le eya ƒe ŋkume sesẽ ta, yi te dena teƒe sia teƒe. Efiɔ gãwo be woakplɔ gɔmee nɔna, Tsamigãwo va kplɔ gɔmee nɔna, dumegãwo ye nɔna kplɔ te nɔ, eyi manɔmee ya naneke made zɔ le afi ɖeke o. Ne egeawo va petee ye ƒona wo tea. Iyo, soɖabi be mana nyanya be eyia ne enye dɔla na yi la, ne enɔ yia, o wobe nugbɔ anya kpɔ aɖi sisisisi abe ami ye nyɔnu le sisi be yeakɔ ŋuti ene. Ya ke ne alɔ gbɔ bɔtsɔ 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 tsɛ ne akpɔe abe funɔ ma afɔ dzi afɔ ete. Ebe ya ke ne mianya be yea ye ye ɖe agbe. Ne yi lé wò afɔ ne nyi sɔdza kura tsɛ anyi dze ge. Soɖabi be ye nana amewo tsina gɔta me, emu kuna wo, tsi ƒona wo, ebe yi be ŋusẽ te wole. Soɖabi be yeana ne mianya be ye ne ya yi ɖe gbe ɖa, efiagã fiagãwo wotsina akpasa me tsi dɔna ŋkena faa. Ebe ne nɔe le dɔme la, yeamu ŋku nɔ. Soɖabi be mana mianya kpɔe ɖe ko be gbegbe yeaku la, yi ba ɖɔ me anye wobe aɖaka me eye be ƒodo me anye wobe yɔƒe me. Amen. Míekɔ ya tɔ ɖeka ŋu. Yo, ne míazɔ ɖe ŋgɔ kple ee, agbalẽ ɖe va ɖo mía gbɔ, ye nye ame bubu ƒe agbalẽ. Tɔgbe ee, evoku ele nana dukɔ anya be ee, yi bu ee, yi le didim, yi mekpɔe o. Ta ame sia ame ya kpɔea, ne wokplɔe va yi gbɔ. Ke evia ebe tɔgbe akplɔe do le aƒe me. Ame ɖeke menya afi ka wòɖo ta ɖo o. Ta ne ame ɖe kpɔ akplɔe le taflaga mɔ dzia, ne wokplɔe va vokuƒe me loo. Mm. Eyo. Eye efia leke nua le ɖe? Ee, medina ha. Nye ŋutɔ mekpa. Nye ŋutɔ mekpana ha. Mekpana ha dzina. Gake ɖe, eyi game le asinye maɖe CD-awo te wo ta, amewo ɖeko va xɔna ha ɖe asinye ava dzi kekeŋ. Oh. Ta nenye ame sia ame le Ʋenyigba TV kpɔ fia, woate kpe ɖe woama ŋuti be ne ne dzi ha ɖe alo ɖe ha ɖe toe woakpe ɖe eŋuti be ne wòayi ŋgɔa, ke míada akpe nɛ nenema. Fifia ɖe, abe aleke gblɔe be amewo va fi enya ma kura mese fia te ɖe dzinye ale gbegbe. Ao, nyateƒe la. Eha yawo ku fi na wò ɖe, ate ŋu atsi wo dometɔ ɖeka ɖe na alo ame eve ɖe na ma. Matsi ɖeka nɔ. Adzi ɖeka na ma. Ne edzi makpɔ ɖa. Ye wònye woƒe ha ko wova fi. Abe ɖe, nya gblɔ mele ne ɖe kpɔ teƒe ɖe. Lã ɖe míeɖu ɖo teƒe me bɔbɔ. Mi me tutu nuwo sɔ ɖe mi míeda akpe na wo halã lo. Halã ɖe míeɖu lo. Ee, halã ɖe míeɖu ɖe. Mi me tutu nuwo sɔ ɖe mi míeda akpe na wo. Elã ɖe míeɖu le teƒe me bɔbɔ. Mímetutu nuwo sɔna be míeda akpe na wo halã lo. Halã ɖe míeɖu lo, ee halã ɖe míeɖu ɖe. Mímetutu nuwo sɔna be míeda akpe na wo. Wosi le gbɔna ɖu. Nyila be magblɔ na wo be aɖu halã ɖe le alɔ be nya susuewo. Wosi le avuna ɖu. Gbɔna be magblɔ na wo be aɖu halã ɖe alɔ be la o halã lo halã ɖe míeɖu lo o halã ɖe míeɖu ɖe míemetutu nu soɖavi míeda akpe na wo. Wosi le avuna ɖu. Nyila be magblɔ na wo be aɖu halã ɖe alɔ be la susuewo. Wosi le gbɔna ɖu. Avuna be magblɔ na wo be ɖe aɖu halã ɖe alɔ be lã si o halã lo halã ɖe míeɖu lo ee halã ɖe míeɖu ɖe mímetutu nu soɖavi míeda akpe na wo. Ame ka fi ha ma via? Ame ka fi ha wa? Ata ɖo ŋku afi eha dzila yi ke te ŋu afi ha. Ame yi ko ga me le asi nye nye ŋutɔ menɔ ga kpa ya me le fese godo le windo godo le ga se ɖi ya nyɔ su be ga koe le nu vivi me madame me madame abitɔ ye Ah, ada abitɔ va fi wo ya wo be ha. Eye va fi nye be ha. Nyateƒe la. Eƒe ka me kpa ha ya. Ele ga. Ee, ƒe ka me tututu ne kpa ha. O, eɣea menɔ ɣea kpa zã me ɖe. Eƒe me mekpa ga ma fia ga ma. Anɔ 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 2028 mekpa ha ma. Nigeria 2028 aya ke gbɔna ye wɔ ne kpa ha. Ela able wa. Mɔzatɔ nye kplɔ mi le via teƒe didi ɖe able wo kpɔa. Miaƒe nukpɔla wobe 2028 ya ye kpa ha ye madama bitɔ ya va fi. Gati ha se. Elala ne míaɖu lɔ míeme eteƒe me bɔbɔ. Míma tutu nuwo sɔ ɖe mi míeda akpe na wo gala lo. Gala ne míeɖu lo, ee gala ne míeɖu ɖe. Míma tutu nuwo sɔ ɖe mi míeda akpe na wo. Wosi le ʋua ɖu. Nye be magblɔ na wo be aɖu galã ɖe aŋlɔ bena susɔewo. Wosi le gbɔna ɖu. Avu la be magblɔ na wo be ɖe aɖu galã ɖe aŋlɔ bena susɔewo. Galã lo, galã ɖe míeɖu lo, ye galã ɖe míeɖu ɖe. Míemetutu nuwo so ɖe afi míeda akpe na wo. Ebo fi ha ɖe za. Maga tsɛtsi ha dza ɖe magadzi gake wogawɔe dza. Wogafia dza. Eye ŋutete mi kpe ɖe ŋunye awo. Wòadzi wòadzi aya kpe ɖe ŋutɔwo li wole TV akpɔ. Nyɔnu nyui aɖe le nye kple baxawo dzi. Egblɔ nam be bonu dzɔ dzi na ye. Ne yi tɔ kple yi nɔwo gagbe hã woƒe aƒeme ko manɔ. Kpɔkpɔ ya me ɖe nye dzi na gbe ɖekɛ ɖea. Egbe ɖe ɖe ɖea. Wi ɖekɛ. Nyɔnu aɖe le nye kple baxawo dzi. Egblɔ nam be nye nu dzɔ dzi na ye. Ne yi tɔ kple yi nɔwo gagbe hã woƒe aƒeme ko manɔ. Woƒe aƒeme fiame nyo. Woƒe aƒeme fiame nyakpɔ. Ne yi tɔ kple yi nɔwo gagbe hã woƒe aƒeme ko manɔ. Ekpɔ tsã me yi meɖu katesis va de kate eteta medana ti kple kaƒete. Eɖu ŋka. Eɖu ŋka alo eɖu ŋka. Mabe me meɖu katesis va de kate eteta medana ti kple ka. Katesis kple kate eight. Ta medana ti kple kaƒete. Ee yose Eʋenyigba TV ƒe nukpɔla miawo le kpe atɔ baba ɖe mi. Eyo wɔma. Ago. Ee mia miatrɔ gbɔ be nya. Wɔma. Ele kɔmedi dɔ ya me fia anɔ abe ƒe nenie? O nɔvinye, le nyateƒe me mele kɔmedi dɔ ya me fia anɔ abe ƒe blaeve vɔ enyi yina dzo. Ƒe blaeve vɔ enyi. Kɔmedi dɔ wa be yeava tsi mo za to. Me nenema. Ƒe blaeve vɔ enyi. 28 years. Yo, ɣemaɣiwo me ke edze kɔmedi ya wɔwɔ gɔme ɖi. Dziwòlawo nɔ agbea? Dzinyela ɖeka nɔ agbe. Ɖeka nɔ agbe. Enɔ nye nɔ agbe. Enɔ nɔ agbe. Ke enɔ nya be le suku alo ede wo suku hafi neva trɔ ɖe kɔmedi nu ya ŋu ɖi. Leke wòkɔ nɔ anyi kple nɔ dome? O, enɔ nya ŋutɔ ɖe. Ɣesinɔ ye, eke woagblɔe. Oh, ok. Hadzila. Hadzilawo ye. Edzina ha le tome. Ʋu ne wole ʋu ƒom, woe dona. Menye nyavi o. Menye nyavi o. Eku nya gaƒo tso be xɔxɔ 120 kura. Ne ʋu ya dze toa, míekplɔnɛ abe nu ɖe to. Medzina ha ŋutɔ. Ta eyi me nɔ nu yiwo wɔm ɣemaɣi la, edzɔna dzi nɛ. Edzɔna dzi nɛ ŋutɔ. Vɔ dzɔgbevɔ̃etɔe ne nye be gayime mava dze ewɔwɔ kple group ɖewo sɔa, meganɔ egbɔ. Ok. Mebe sukudede be ɣemaɣi ŋutɔ koe wònɔ kpɔkpɔm. Vɔ eyi meva ge ɖe group bubu me sɔŋ va dze tsitsia, meganɔ egbɔ ke ɖe mayi. Ne meyi ke nukoko ko mado na fa nye kpakple dadanyewo kple eya ŋutɔ le aƒeme kɔa. Be eva zu ame tsitsi le xɔ me ta ne meyia dzidzɔ dona ame ya ɖevi. Eko gaŋkuiwoa ɖe. Wo gaŋkuia ɖe. Ɖe medɔe. Eyi medɔe wokɔ gaŋkuia va ɖe. Ame yi kɔ gaŋkuia va ɖe, gaŋkuia va bia nu nɛ. Gaŋkui. Ye wòva ɖe aƒuƒuia ɖe eme. Kɔ gaŋkuia fia ɛhɛ. Eva ɖe aƒuƒuia ɖe gaŋkuia, gaŋkuia ya. Eva ɖe aƒuƒuia ɖe ame ye wòkɔ atiawo hena. Ayo, mi zɔ ɖe ŋgɔ. Wɔma. Ago. Bi le kɔmediawo fia ƒe blaeve vɔ enyi sɔŋ ya yina. Ke yi ke wò ŋutɔ edze kɔmedi ya gɔme, gɔmedzedzea ɖe, nu ke nye wò be mɔkpɔkpɔ alo tsiteƒo? Oh. Nɔvinye, egbegbegbe mɔkpɔkpɔ ma megblɔ be ke taflatse ɖe woakɔ ŋkɔ ziɔ ɖe afi ɖe ame ɖe agblɔ be woama evɔ na wò. Egbegbe mɔkpɔkpɔ le asinye be nunana yi le menyea, made didiƒe kui. Ami. Ke ke le wò be leke magblɔe, kɔmedi mɔzɔzɔ ya me ɖe, ewɔ kɔmedi le teƒe teƒe teƒewo kpɔa? Ede teƒeteƒewo va wɔna kɔmedia? Ok, ee magblɔ be le ga yi me mi nɔ Togo le groupa mea, mi dena teƒeteƒewo wɔna fefe. Eye meva va Ghana, nye tɔ hã mo yɔnam le teƒeteƒe Accra fika fika, mɔ comedy le Accra nutoa me ewɔ viɖe. Mo yɔnam. Ame yiwo be nya nyam le Volta nutoa me ne meyi ku ɖe teƒewo dzidzɔ nuwo kpɔm kɔa, ame ɖeka eve tɔwo miana asim meyina. Ne ne mawɔ ee wo dometɔ ka dzi ate ŋu atɔ asi fia be ee azaɖuƒe loo eku yi leke alo ehɛ wo dometɔ ate ŋu aɖo ŋku wo dometɔ ɖe dzi ke nye gãtɔ kekeake ne dekpɔ le agbe me. Ok ee gãtɔ kekeake kpɔ mede kpɔ le agbe me mede le ge nyi wedding ɖe le New Legon. New Legon. Ok. Nye wedding ɖe va kpe ɖi ɖe ŋutɔ. Ke wò ŋutɔ gbe ma gbe ɖoma alo nya ɖe gblɔ fia eme nye teƒe gãtɔ yi ke ne te kpɔ. Amewo sɔgbɔ. Ee, kpɔ le woƒe mɔzɔzɔ. Eyi ne va ɖo kɔ amewo sɔgbɔ nenema ɖe leke leke wòkɔ nɔna? Le nyateƒe me nenye be nane le mɔ enyi fefewɔla ye be ɖo teƒe ɖe teƒea de ha vim ɖe alo agbegbɔgbɔ ɖe gena ɖe amea dzidzɔ ɖe eye ne ne le fefewɔla me le amewo domea enuwo ɖeko anɔ vava nɔ anɔ gbɔgblɔ ŋutɔ tsa kura tsa ɖo manyi ava bu ɖo ɖokui comedy enyi dzidzɔ nu ɖe pa ŋutɔ ne ɖo teƒe alo de ha koa anɔ kpekpe. Agbe ma gbea menɔ bɔbɔe. O nyateƒe. O nyateƒe. Ŋɔŋlɔ me bɔbɔ le gama. Míaƒe nukpɔlawo, Ʋenyigba TV Entertainment Show wɔna ye le mia gbɔ ɖom ale be mele dze ɖom kple 1000. Ŋkɔ wɔna dzi be magase wo katã la. Wo katã, wo katã sɔ. Ok, fifi eva ye gbãtɔ ma me yɔa, ye ma va tɔ ɖe mɔdzia na dɔme le fu ɖe na ŋugbe. Ah, ok. Ŋkɔ nye nyi thousand thousand one man thousand. Jasi the boy from Congo. Make you feel me tse no tu mama. Ta ma nya nu agbadi o tsɔna. Kaka nyɔ ŋɔŋɔ. Bɔkuku enyo agba. Agbagbagba nyɔ abaka vuvu. Afɔgbɔlo nyɔ gbeteƒe gbɔlo. Koko ɔku metso blidzrala gbɔ. O kplamitse kplamitse. Ahavɔ enyo wutsi. Di adomi na akpa. Ŋkugbagba na tsa de alɔ. Alias gentility, ability, masi, rigonality man, futɔ menye mawu. Keteke dzenke. Tugbegble nyo kpo. Negbegble kpomazi. Kpozi kpoŋe. Enyɔ na be za kpakpla. Mewɔ nu bladelawo wo dada go. Enyɔ na be didime saba. Ame kuku be ta le ɖo be nu ka wɔ ne be no kɔ yi mɔtsi ko. Eta fani. Dzidzigbalẽ le asiwò fia? Ŋkɔwò ya gbegbea dzidzigbalẽ le asiwòa? Ŋkɔa tsã ɖeɖe ɖi. Eɖena fu na na be nyemate le dɔ tsa kpɔ o. Aleke aleke? Ne meyi dɔwɔƒe ɖe le dɔ dzi, ne wobia ŋkɔnye ne mele ŋkɔa yɔ kaka kpɔ be woma meli o, ate ŋu ŋkɔ tutu ŋkɔ wo ɖe asi nɛ. Nyemable o la. Wama. Ye. Ta ye bia mele be ɖe dzidzigbalẽ le asiwòa? Dzidzigbalẽ ma mate na anyi o ɖe elabe nuka mɔ nuka mɔ te nu maŋlɔ be ɖo? Te notebook ya. Eyo wama. Ye mi sɔ ma gbɔ. Wama. Ago. Mi trɔ ɖo be mage ɖe esrɔ̃kpa dzi na mi. Wò ŋutɔ ɖe esrɔ̃ le asiwòa? Nyɔnu 24 and half. Eɖe srɔ̃ ŋutɔ, srɔ̃ ɖe. Esrɔ̃ le asiwò. Ɣeaɖewo yi ya mía srɔ̃wo alo míaƒe partnerawoa, womete ŋu xɔna míaƒe srɔ̃ɖeɖe ɖe eme na mí. Ɖe le wò ŋutɔ ƒe akpa dzi ɖe, woƒe kɔmedia kple srɔ̃ɖegbenɔnɔ ɖe, leke leke wokɔ li? Megayi zã o elabe etɔ ɖe gama. Ne nye magblɔ able o ɖe, esrɔ̃nye ŋutɔ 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 ne be magblɔe va fia fia ɖe, enu ya wòanye ŋgɔ na ŋutɔ. Evia bɔbɔ yi ŋgbe va dze klo. Eyo. Abɔdze cross. Tare. Abɔ abɔ Abɔdze cross. Abɔdze ŋgbe va dze klo. Eya abɔdze cross. Abɔdze. Eyo. Esrɔ̃nye ŋutɔ ŋutɔ le xɔmɔ na dzi fifia, eme kɔmedi ekpe ŋutɔ. Mi ɖe asi le me vivi. TV dzi mele nye madala gbɔ. Oye tsa wɔ ɖeka ka dze le TV dzi le ge. Esrɔ̃ yi ke. Srɔ̃nye le gbɔnye fifi la esese ŋu. Ave dzaleletɔwo. Ta fia be ne ma se me na wa esrɔ̃a xɔ dze me na wo. Papa papa. Wo kura didi be si be ne me kɔ ayi afi ɖe ma kpɔ. Wama. Eƒe bla vɔ nyi yawo ke ne le comedy ya wa fia ɖe. Ete achieve nanea? Do gbegbe na chief chief nye nu ka? Efia ɖe ebe me fia ɖe gbɔ kpɔ. Awo la. Ebe ɖe abe nu ɖe do tso me yi ke nata kɔ fia bo eyi me le comedy me fia kaka ɖo fia nu yi le ke do tso me na. Enye vevesese nane ɖeke medo tso me nam o. Nye mable o. TV dzi mele ɖe mate da la. Naneke medo nam o. Elabe nyemekpɔ support aɖeke te ate sponsor ate dom ɖe dzi o ta ena nye be nunana ele gbegbe tsa kura. Nya ma kpa ya ɖe fu nam elabe hafi nanɔ awɔ comedy alo anɔ industry me ƒe blaeve nyi achievement ɖeke loo alo mege naneke o la, eɖe fu na nyea vi ɖe. Ke nu ka gbɔe bubu wòtso? Mekpɔe ko be ne ele nane wɔe zu be kpeɖeŋutɔ le asiwò abe manager. Le kpɔɖeŋu fia kɔ wòe nye manager nye ye wobe mava wɔ nane le afi ɖea, ke ewò dzi to ge wòle. Woato wò dzia ke wò ya gblɔ be o ne ekplɔ wama alo ne eɖo wama ɖe afi ma la, axɔ one cedi. Ke to ma dzi la, ke mayi wò ya nunana ma dzi to me na wodze ewòe ma le nye promote ɖoɖo ŋgɔ le nye to ɖe ŋgɔ ma ke to ma mea ke ye mɔ ba me be aƒetɔ adze vava. Gake ɖeko mele wɔ mesi kaɖi kɔ da ɖe afia nu te. Kaɖi nyatsi afia nu te. Ta kpeɖeŋutɔ makpɔmakpɔa ye na be Megana ɖeka ko gbe. Iyo, dzɔgbenyui ko nye be míva le Eʋenyigba TV dzi fia. Dukɔ vovovowo le mía kpɔm le Eʋenyigba TV ya dzi. Ale be enya va kpa ya mi ɖo fia ele vevie ŋutɔ elabe mía ŋutɔ mía tɔe ne mí promote woama nu fia ya wozu dzoa dzaa alo ame sia ame nyia. Nyemeka ɖe edzi be ne míazã ɖe ɖuƒe le míaƒe gologlowo mea, míaganɔ Accra, Kumasi, teƒe vovovowo ava nɔ didiƒe ɖe yi be míele ame dzi be ne woava wɔ comedy na mí o. Ɖeko mía mía si le mía ŋutɔ mía gbɔ le fi kɔa, mía ŋutɔ mía tɔe ɖi kɔa ava anɔ mía gbɔ ado dzidzɔ na mí. Ta teƒe sia teƒe yi ke nèle le nye kpɔm alo le mía kpɔm le gaƒoƒo ya mea, taflatse wɔma na mekpɔ be dɔwɔƒewo kpɔ eye alo wɔna comedy kple tɔwo mekpɔ wo kpɔ zã. Ta ne wònye be dzro be alo eʋã dzi nam be tso be ɖevi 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 ƒe nyi ye ko xɔ le comedy wɔ kakakakaka ƒe blaeve vɔ nyi ya naneke naneke medo tso eme kpɔ o. Tso woawo be abe ale yi ke ko amewo have na fame ye ma amewo have na fame ame havi oa, ewɔ nublanui abe mía ʋuawo enea, ese be mía prove wrong be menye be míawo be makpe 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 ɖe nu tae wòatsi eto. Ko ne alɔ do ɖe le asiwò loo alo wò hã dzro be yeakpe ɖe woama nu ŋua, mɔɖeɖe li. Ke woama fia le fia ɖe manager ɖe le asiwòa? Manager ɖeke meli haɖe o. Ke ne ame ɖe be Manager gɔ̃ ale be ne gavi ɖe le asinye manɔ manage ma. Awo ame yi ke ko axɔ wò ɖe akɔ be Ana mayi ŋgɔ. yeana yi ŋgɔ wòa promote wò akpɔ gbɔ be wò hã nèɖo kɔkɔ ge. Mele asinye. Ke ele be sɔsɔsɔ la na me o abe nu ya ne mekpɔ alo nya le sia tɔ si dzi nam. Be fefewɔlawo wobe nu dzɔna dzi na ame dzi be ne ma manage o. Mɔɖeɖe lia. Ekpɔ aleke wobe Yesu va yina ŋkugbagbanɔ ɖe ge le gboti me va lé eƒe awua. Menya awua le ge me le o kaka gbotia ma be lé na ne. Mɔɖeɖe li be na ame sia ame aka go fia be yeaxɔ ma. Magblɔ ne atu. Wama. Ago. Mɔ ka dzi ame ɖe ate ŋu ake ɖe wama? Oh. Ne ewɔ mozato le bia fiatsa na ame ɖe to dzi o. Vɔ na amea menye ame lolo o lo, ato dzi o nava ebe madzedze le o ta. Ne ame ɖe to wò mozato dzi abe aleke wonya wò le Bobina, na ame sia ame kpɔ wò mozato, yɔ wò mozato be le wò ama dzia, woake ɖe ŋu. Nye ŋutɔ tsa nava le asi nu. Ke fifia ɖe, wama, fifia era yi ke mi lea, togbɔ be kpeɖeŋutɔ ɖeke meli na wò ya o. Gake ɣeyiɣi me mi va ɖona alo akpa yi mi ɖona xexea me fia, yevu gblɔ be digitalization, fia be ɣeyiɣi ɖewo dzi ye nu sia nu le ɖeɖe fia. Ɖe social media abe YouTube, TikTok, Facebook, numawo ɖe, wo dometɔ kae míate ŋu ake ɖe ŋuwò le? Ɖe li na wò nenema? Ɖeke meli o. Be be agblemedada viviwo me fon na koe le asinye fifi tɔ ma he. Ga ŋutɔ ya eya TV tɔ ma tsi ɖe kɔ ɖa bɔ bia kɔ ɖe to ya me le alo akɔ ka de to ma be ɖo le kɔ dripo da ɖe dzi le kɔ ni nene kɔ le asi. Womekpɔ dzetsi dada ɖe dzi nye o. Na ame ɖe be yeakpe ɖe ŋutinye ya, ŋdza manɔ ka ma de to me ya. Ei! Ah, ta enya wa wɔ nublanui. Ehiã ne kpekpeɖeŋu nyateƒe. Elabe enu yiwo ke ne wɔna me dona go le azaɖuƒe ɖewoa, hafi taflatse egbe be ŋkuɖuɖu nua yi ke dzi míele nuwo promote to wò ya mele wo dometɔ ɖeke dzi alo awɔ nublanui. Ke míaƒe nukpɔlawo ne mia dometɔ ɖe le to dzi fia, anyo be ne 1000 a alo medzro na wò be yi hã yeanɔ TikTok loo Facebook ma o. Gake wòdze ado dzi ŋutɔ loo. Make akpɔ ʋulã blibo ko akɔ de afɔ gɔme. Edzro nam leke gbegbe. Edzro nam nya kpɔ nane o. Ne nye ŋutɔ mamlɛwo vinyewo tɔ ame vi tatɛwo lé ɖe asi me na kɔ ka ƒo to nu. Ok, le ema yomea, ame ɖe ne ame na tɔ si dzi na ame ɖe ne kpe ɖe ŋuti ne ne ƒle ayi ɖɔtɔ ya gblɔ ne mi bia. Mobile phone. Mana ŋkɔa. Oh, kɔmedze gege ɖe agbea me ma. Ayo, míaƒe nukpɔlawo, ah, wobe numename nɔamesi hafi wowɔa nu na ame. Ne woɖewo hã le to dzi fia ɖewomahi ne mate ŋu aƒle fona yeyeawo hã, ne xoxoa ɖe le asiwò mègale zã oa, edzrona yi abe yeanɔ nuwo wɔ da ɖe yame nɔ nu ko dzidzɔ dom na mi. Togbɔ be ate ŋu ava eme be Ʋenyigba TV ava ɖo ɣeyiɣi be ne woama neva nɔ fefe wɔm na mi, wòanɔ nukokoe dom na mi le ŋkeke ɖewo dzi hã, hafi ŋkeke mawo naɖoa, ta miate ŋu anɔ be comedy ɖewo kpɔ anɔ nu kom kpli le TikTok dzi alo edu bubuwo me tɔwo mi mekpɔnɛ nenema oa? Ya ta ne dzro alo ʋuʋu azi na wò kɔa, kpe ɖe woama nu ŋu ne ya hã nekpɔ mobile phone eye Android Android one ɖe kɔa, wòakɔ nɔ enuwo da ɖe eya me ne mi ne mianɔ kpɔkpɔ. Ke ɖe alea wɔna ɖe ya mia le asiwò. Eye Oh, makani tsa le agbani tsa. Nayɔ woƒe nɔmba ɖe eye míaƒe ɣeyiɣia ɖe ne nayɔ nɔmba. Ɖewomahi ame ame ke nya. Konye magadzi ha ɖeka oa? Adzi ha ɖeka. Eke dzi aɖabaƒoƒo eye aleke ma. Nɔvinye tsotso ne gave wo kplɔ tso nava, tso nava. Nɔvinye tsotso ne gave wo kplɔ tso nava dzɔ nu na wo faa. Elabe nye koe nye nukokoedonametɔ. Ne meva gbɔwò dzi adzɔ wò ŋutɔ, nɔvinye. Nɔvinye tsotso ne gave wò kplɔ tso nava, tso nava o. Nɔvinye tsotso ne gave wò kplɔ o tso nava dzɔ nu na wo. Yo, ne ame ɖe le 1000 di be yeake ɖe eŋuti ne wòava ava dzidzɔ nu ɖe teƒe ne yi. Taflatse ne ku teƒe me va nɔ kura, amewo kpɔ teƒe aɖakawo ʋa. Ɛɛ, wò ya ƒo ka nam to 054 666 96 70 054 6 ame etɔ̃ 96 70 kɔa ake ɖe 1000 ŋuti. Ko ne nu sia nu ye be ne wɔnɛ kɔa, miagblɔe. Ama ne medi be yeato gɔme oa, ate to Mozato be naba dzi. Ne kasi Mozato koa, ke ekasi ŋutinye ma. Nye gba kpli koe wòagba wɔe. Akpe, ee, miabe nukpɔlawo, a, ee, wobe ne ʋugba vivim hã, eza dodom ɖe dzidziƒe tso la, ale be fiya ɣeyiɣia namɔ mi be, ee, namɔ mi se be mianɔ mia gbɔe nye yi. Ale be, ee, menɔ anyi kple 1000 tso kaka Togo nutoa me ɖa yi ke nye, ee, comedian gãwo dometɔ ɖeka. Ee, ke le gaƒoƒoea me fiya, míele míaƒe zikpuiawo fɔ ge de xɔ. Ne Mawu le Mawu teƒe ye Mawu meva hafi míetsɔ Dzoɖagbe ɖo oa, mígale mía kpɔ ge le wɔna vevi ya dzi eyi ke nye Eʋenyigba TV Entertainment Show. Ta dze agbagba nàku ɖe Eʋenyigba TV-a ŋu goŋgoŋgoŋ ale be míawo katã míanɔ dzidzɔ dom na mía nɔewo. Ee, Wama, ee, na ee, ame ɖe le asiwò be yeaɖo ŋku dzi tɔxɛ awɔe na nu le ee, O, nye ame sia ame gbe nya le Ʋenyigba TV kpɔ fia le TikTok ye o, YouTube ye o, WhatsApp ye o, ko medo gbe na ame sia ame. Vevietɔ nɔvinye yiwo ne le Togo me, Gbadamasi kple Gogoligoxɔ, ne mi le kpɔnye ɖa, medo gbe ɖo ɖa mi. Akpe na mi. Bye bye. Ee, nenema wòle nye ma. Ta Miklã mi lo, menye kutɔ, ke ɖagbe, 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 ɖagbetɔ. Mawu ŋutɔ nenɔ anyi kple miwo katã mianɔ sesĩe ne miagado go nyitsɔ Dzoɖagbe. Ŋkɔ yi metɔ lae nye M-O-Z-A-T-O. Teƒe sia teƒe nèkpɔm la, yɔm ekema matɔ na wò bobobo. Meklã mi lo. Bye bye. Eveviwo nado ʋegbeʋegba neganye ŋukpe na mi woaƒe nye aƒe me ɖe metsɔ ɖe asi fia wo de gbe ɖe gbe ɖe o. Atikpo menɔ tɔ mezɔ lo nɔvie nyateƒe ye dzani dzani tae koklo bɔbɔ hafi yi akpo me. Eʋevi di via netsɔ ʋe ŋkɔ nɛ. Nukɔ nye nye kɔmi vi dɔme ve nu nye ŋkɔ ɖi fia menye ʋevi le te nu. He, ewɔ nuku be nye kple ʋevi mi do go le gbedzi la sia me do ʋegbawu be mi ŋti. Míeva ɖo aƒea vɔ na la vi di be na tɔgbi Tsali. O, efofo li, nenya be tɔgbi Tsali akplɔ mada.